Цӕгат Ирыстон газӕй ифтонгады программӕ ис раззагдӕр регионты хсӕн. 2000 фыццӕгӕм, 2000 дыккӕгӕм азты фарстатӕн бахӕст кодтой сӕ 100%. Бӕстӕйы субъекты социалон газифтонгады парти Иугонд Уӕрӕсейы хъӕппӕристы райрӕзты фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд онлайн-ӕмбырды. Амыдта йӕ партийы сӕрдар Дмитрий Медведев. Цӕгат Ирыстонӕй ӕмбырды архайдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Икъаты Русланбег, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майрӕн. Ныртӕккӕ нӕ регионы газифтонгады фӕлгӕты бафыстой 1629 бадзырды, уыдонӕй 1410 хи хӕдзӕрттимӕ. Зӕххы хӕйтты арӕнтӕм бауагътой газ, 710 хӕдзары та фӕзынд цъӕхартаг. Уымӕй уӕлдай ма цӕрджыты кӕцыдӕр хайӕн газ уадзынц субсидиты ӕххуысӕй. Сӕрмагонд программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы республикӕйы, уымӕ йӕ цӕст дары Сергей Меняйло йӕхӕдӕг. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, бӕстӕйы президент 2025 азы бабар кодта газы хӕтӕлтӕ цӕрӕн бынӕтты арӕнтӕм лӕвар уадзын.